Häerzlech wëllkomm hei bei enger Special Edition schonn erëm vu Game Grounds an zwar hat Videogames elo 4 L-Finall zu Koplescht. Dëse Mount hat mer e ganz speziellt Event bei Videogames elo an zwar hu mer eis zwee grouss Eventer matenee kombinéiert an zwar ass dat eng Kéier dann d'Véier Live Finall, dat heescht d'Véier Al fir déi déi et net wëssen ass eis lëtzebuergesch League of Legends Liga, déi war elo iwwer e puer Méint, dat war d'Summer Season an elo war halt d'Finall, da waren déi zwee beschten Teams hunn da géintenee gespillt an engem Best of Five, dat war dann eng Kéier Luxembourg Sentinels déi dann an der Finall géint Casual Gaming Luxembourg gespillt hunn. An dann hate mer awer natierlech och gläichzäiteg eise Gaming Café. Well mer jo awer da méi Leit erwaart hu wéi soss, well et halt zwee grouss Eventer waren, hu mer dann déi grouss Hal geholl. Also dat war dann vis-à-vis vum Gaming Café, dat ass esou eng grouss Hal, wou mer lescht Joer dann och d'Véierelfinall haten, hu mer déi zwou Saache mat kombinéiert. Am Fong war och nach geplangt fir d'Matcher dann opzehuelen an dann op Youtube ze setzen, fir datt jiddereen dat nach kann nokucken. An ech wollt och da Material dovunner benotzen, fir sou e bëssen Highlights ze weisen. Mee do ass leider eng schief gelaf mat der Opnahm, dowéinst kann ech iech dat elo net weisen an dowéinst hu mer och leider keng Matcher op Youtube. Mee et war wierklech spannend Matcher, et ware cool Matcher, mir hunn wierklech cool Szene gesinn, et war e bëssen hin an hier, dat heescht et ass elo net dat dat eent Team gecrushed ginn ass, mee et war wierklech ganz interessant an ech hu elo awer nach e puer Szenen fir iech hei ze weisen. Spille si grad DS? Si spille si grad Demo? Ech wëll gär matspillen. Komm mir spillen zu 4 oder? Ech wëll och gär spillen. Ech wëll och gär spillen. Ok, du wäers dat elo aus deng aus dem Kontext eraushuelen a just esou, Ech wëll och gär spillen. Nee, a wouhier dann? Ech wëll och gär spillen. As a child you would wait and watch from far away But you always knew that you'd be the one to work while they all play And you, you lay awake at night and scheme Of all the things that you would change But it was just a dream Here we are, don't turn away now We are the warriors who built this town Here we are, don't turn away E Poke, e Poke. Pass op, se wëllen dech, Mike. Se wëllen dech. Ech peele fir dech, Mike. Go, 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 go! Team, Team, Team! Java, Java, Java! Ech hunn raus, ech hunn raus, ech hunn raus, ech hunn raus. Zréckhalten, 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 zréckhalten. Stopp. Go, go, genau, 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 genau. Ech huelen déi aner. Kill se, kill se, kill se. Warte, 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 warte. Eng Sekonn, eng Sekonn, eng Sekonn. Casual Gaming Luxembourg da, wann der wëllt eropkommen hei eng kuerz. An dann déi éischt Plaz huet dëst Joer Luxembourg Sentinels gemaach. En décken Applaus fir eis éischt Plaz! Voilà, an dat war et och schonn erëm. Et huet net alles esou geklappt wéi et sollt. Mat der Opnam ass e bëssen schif gelaf, dat war natierlech schued. Mee ech hoffen et huet iech awer gefall. Mir haten e grousse Succès erëm a mir freeën eis dann mol op jidde Fall op iech fir dann nächste Mount, wa mer dann eise Gebuertsdag feieren. Et wäerte wéi gesot grouss Saache kommen, also et si vill Saache geplangt. Ënner anerem gëtt et Gebuertsdagskuch fir jiddereen, gratis! Da gëtt et en Concert mat Videospillmusek. An dann natierlech als Highlight e Smash Brothers 3DS Turnéier. An et wäerten wahrscheinlech nach aner Saache kommen. Mir sinn am Moment ganz vill um plangen, dowéinst kommt do onbedéngt laanscht. Dat ass 25 Oktober, wéi ëmmer, jo wéi ëmmer awer dës Kéier erëm am normale Sall. Normalerweis, wann do keng keng aner Meldung kënnt, datt mer et awer erëm am grousse Sall maachen, also net erëm, datt mer et awer am grousse Sall maachen, wéi mer elo d'Véierelfinall gemaach hunn. Dann ass en normalerweis erëm op der gewinnter Plaz. Dir wësst jo, den Trailer kënnt der info klicken, sou, da wësst och wéi dat ausgesäit, wann der nach net do waart. Voilà, sou merci an dann bis vläit déi nächst Episod Gameguards, déi vläit, klenge Spoiler, vläit guer net sou wäit ewech ass. Mol kucken.